Gimana mas? Enak banget sih. Bisa nanjak sekarang ya? Udah nggak kenden. Kemarin kemana? Ke Bekasi? Cibubur. Cibubur ada tanjakan setinggi nih. Iya. Setinggi nih nggak ketanjak. Tanjak orang yang landai jangan tanjak. Udah balik lagi. Iya. Jadi habis tikungan aja ntar. Ya orang belajar nanjak tuh. Iya. Kalau ancang-ancangan percuma. Satu romansa kita tiada dua. Stop. Nggak kuat ya. Gimana? Suela kaget. Beda ya? Beda bro.